Nasurok kagad 2 milyon a piso sa gatad ti illegal a droga tinaduktalan ti PDEA Region 2 ijay apari Cagayan anang itunda iti panakakamag ti maysa nga individual. Nakamag ni alias Isang 24 anyos, residente ti Kalamanyugan, Cagayan. Baban iti drug bypass operation nga insyangka ti PDEA Region 2 kabinadang ti apari police station. Nakumpiskar iti suspek ti dua heat-sealed transparent sachets naglawd iti mapatapata shabu nga agdagsan iti 80 a gramo nga gatad iti Nasurok 500,000 pesos. Karaman ang naalat iti suspect ti maybas money ken maysa a mobile phone. Kabayatan na naduktanan ti maysa a drug den iti barangay Makanay apari no sa dino nakamag ti talo lalaki kabayatan ti bypass operation. Maysa a 42 anyos a residente met lang iti lugar ken 29 anyos a residente iti barangay San Antonio ken ti 40 anyos a residente iti barangay Sentro. Naala ti inem a heat-sealed transparent plastic sachets naglawd iti mapatapata a shabu nga gatad iti Nasurok 90,000 pesos iti ikot dagiti suspect. Sumangaw dagiti suspect iti kaso panaglapsing iti Comprehensive Dangerous Act of 2002. Then we will face them head-on sa law enforcement naman. This is a warning for them. Either shape up or you face the PDEA or the PNP pagdating ng mga panahon na yan. Pero yun nga, kailangan, ang bottom line dyan, ang ating triggering factor dyan is the establishment of the balisilangan